السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mes super élèves, je vous retrouve aujourd'hui dans cette vidéo qui parle ou bien qui va faire une révision sur le projet 2. Bien sûr, راح نديرو حنا la séquence 2 parce que on a déjà fait la séquence 1. حنخلي لكم le lien تاعها وراح لازم تشوفوها. Après, on va faire la séquence 3. من بعد on va faire une révision globale pour tous les niveaux qui va vous permettre يعني, de voir les caractéristiques d'un texte argumentatif. Ça serait يعني, standard, يعني كامل الناس يقدروا يفهموا c'est quoi le texte argumentatif. Parce que هذا déjà le projet, c'est de l'argumentation. Bon, حنا le projet تاعنا s'intitule le plaidoyer et le réquisitoire. يعني le pour et le contre. هذا le projet, il est classé le deuxième, يعني le deuxième projet pour les scientifiques parce que ما يديروش le théâtre, و il est classé le troisième pour les langues étrangères et les scientifiques parce que علاش؟ Parce que déjà داروا le théâtre. C'est pour ça يديروه le troisième. يعني هذه la révision تقدر تكون les lettres, les scientifiques et les langues. Bon, on va voir le titre تاعنا, séquence 2, dénoncer une opinion, un fait, un point de vue. On va voir c'est quoi, on va يعني après lancer la lumière sur le mot dénoncer. حنا في la vidéo précédente شفنا plaidoyer, le plaidoyer وشفنا plaider. Alors cette fois-ci راح نشوفوا le contraire تاع plaider. Plaider يعني رانا ندافعوا, on défend sur quelque chose, on plaide pour quelque chose. دوكا راح نشوفوا le contraire تاعها, dénoncer ولا discréditer une opinion. Bon, حنا avant de voir, يعني انا ما نحبش ندير يعني directement les caractéristiques parce que هنايا ما تصلحش، لازم تشوفوا sur un texte, sinon ما راحش يعني تصلح لكم مليح. Bon, راح نشوفوا حنايا، شوفوا هنايا هذا le texte parle des OGM. Les OGM هذو c'est une technologie يعني في l'agriculture، يعني هي تطور في l'agriculture، هي في la science يعني en général. واش راح نديرو؟ On modifie les gènes، يعني نموديفيو les gènes تاع la cellule pour avoir une grande quantité d'aliments. هي l'OGM نقدروا نبدلوا les gènes يعني تاع المورثات تاع الانسان، مازلنا هذه ما لحقناش ليها، تاع les animaux ولا تاع les plantes. حنا رانا دوكا actuellement رانا نهضروا على les plantes. كيما les OGM هادو ça permet، يعني ça permet aux pays يعني surpeuplés اللي عندهم بزاف الناس comme la Chine par exemple d'augmenter par exemple les aliments ولا les légumes ولا المهم يزيدوا العدد، الكميه نتاع les produits تاعهم، les produits تاع l'agriculture. يعني au lieu de récolter une fois le blé، يعني حنا القمح حنا on le récolte، نحيوه حنا une fois par année. بصح هنا grâce aux OGM نقدروا نهزوه، نحيو 3 مرات في السنه. يعني هنا رانا نهضروا على les avantages برك، ما على بالناش حنا les inconvénients واش هما. Bon, خلاص صافي، هذا le thème هذا يخص الناس الكل، يعني حاجه commune، يعني كامل الناس، يعني حاجه une affaire publique، ماشي حاجه personnelle تخصك وحدك برك. ما تخصش هذه الحاجه، ça concerne pas يعني celui qui a écrit le texte seulement. هذه ça concerne, ça fait de l'intérêt public. كي lorsqu'on débat يعني un sujet كيما هذا، يعني حنا رانا نحوسو على المصلحه تاع الناس كامل. هذه. هذه هي les thèmes تاعنا اللي نديروهم في ال plaidoyer و le réquisitoire. كيفاش راح نعرفوا باللي هذا texte argumentatif؟ قبل ما نعرفوه باللي هذا un réquisitoire، راح نلقاو، شوفوا، راح نلقاو débat، شوفوا راح نلقاو par exemple نلقاو la question هذه. شوفوا، و la question هذه دائما تكون par intonation، généralement par intonation، par inversion ولا par intonation ولا est-ce que. هذه هي علاش انا رانا درنا la totale وال partielle، تحبوا تروحوا تشوفوها، باش هنا يعطينا الراي تاعو oui ولا non. حنا كيما قلنا totale تعطينا الراي تاعها oui ولا non. قال لك: diriez-vous que vous êtes plutôt pour les OGM؟ Bon، هنايا هنا نشوفوا كيفاش من بعد هنا نشوفوا كيفاش هنا débat pour، contre، يعني هنا راه يبين لنا بلي هذا c'est un texte argumentatif. كيفاش دوكا راح نعرفوه بلي هذا un réquisitoire؟ يعني بلي راهو ليك هذا راه contre. شوفوا هنايا راح نشوفوا ce serait le mal، ce serait le mal. شوفوا le mal هذه c'est un mot péjoratif. يعني واش معناتها péjoratif؟ يعني le sens négatif qui montre يعني que l'auteur il est contre. Ce serait intrinsèquement mauvais، mauvais تبين لنا بلي راهو ليك مش مليح. راح نشوفوا هنا mal posée، راح نشوفوا هنايا elle entraîne un dépérissement des vignes، يعني كشغل حاجة مش مليحة هذه dépérissement. شوف، pouvant conduire à leur mort، يعني les plantes هذو ماتوا. يعني كامل هذو الحوايج يبينونا بلي رانا contre، بلي رانا contre. شوفوا ثاني راح نوري لكم حاجه واحده اخرى. راحين تلقاو aussi l'explication soit avec des articulateurs logiques ولا avec des verbes qui expriment la cause et la conséquence. هذو راني حنديرهم لكم، راني déjà درتهم وراكم ما تعرفوش الاهميه تاعهم كامل. انا راني je vous invite à faire ces verbes، à apprendre ces verbes. علاش؟ تستعملوهم، تفهموا بيهم، وبزاف تلاميذ راهم ما يعرفوا لهمش. Alors هاو شوفوا تلقاو elle entraîne، شوفوا conduire à، conduire à، كيما provoquer، كيما هادو كامل تاع la cause et la conséquence. ولا تقدروا تلقاو parce que، ها grâce à، ها يعني راحين تلقاو la cause et la conséquence. وراحين كي يكون عندكم même يعني ما يكونش un débat، نقدروا نلقاو mais dans un débat، يعني يكون هذاك l'opposition، يعني تكون شغل يعني fondamentale، يعني هي يركب عليها النص كامل. نلقاو ال pour ومن بعد نلقاو l'opposition ومن بعد نلقاو ال contre، يعني باش يعقبنا c'est un pont qui nous fait passer du pour au contre ولا du contre au pour. راح نلقاو aussi، شوفوا، راح نلقاو كي شغل une explication ولا une illustration. Bon، les explications رانا فهمنا ب la cause و la conséquence وهذوك. من بعد راح نلقاو les illustrations. علاش؟ واش هما les illustrations؟ راح يجيب لنا expérience ولا راح يجيب لنا par exemple يجيب لنا يعني اشخاص معروفين هم واش قالوا، اللي الناس كامل دير فيهم ثقه. راح يعطينا par exemple des chiffres، ارقام، راح يعطينا par exemple les noms propres، يسمينا ببلدان، يعني راح يعطينا des exemples vraiment كي شغل عندهم مصداقيه، عندهم une crédibilité. علاش هو راح يستعملنا هذو؟ Il va utiliser l'illustration، des exemples يعني vrais et crédibles، يعني يستعمل هذو les exemples pour donner plus de crédibilité à son message. كي هنا يقتنعوا الناس باللي كاين ناس راهم معاهم. Alors هنايا هنا كي شغل pour mieux convaincre، باش يقنع اكثر، يستعمل هذو les illustrations. Alors خلاص تفاهمنا، رايحين نشوفو دركا نوليو هكذا. انا نحب خير، bon حبيت فكرة واحدة اخرى. شوفوا كيما هنايا en، شوفوا des fois parce que علاش سقساتني وحده، انا نحب اللي يسقسيني، نحب بزاف وراسكم في les commentaires، سيو اي حاجة ما تفهموهاش سقسيوني، مش حاجة ما تفرجوش la vidéo وتقولوا لي واش هي، mais سقسيوني. Bon احنا تقدر يكون le discours تاعنا objectif، معليش argumentatif، يقدر يكون ماشي objectif، la subjectivité تاعو faible، هو subjectif هذا بصح la subjectivité تاعو faible. ما نهضروش هنا ب l'objectivité، نهضروا ب la subjectivité. Alors هنا اذا كان le discours تاعنا faible، لا كنا استعملنا en، alors هنا la présence de l'auteur راهي ضعيفة. علاش؟ راح يستعمل les faits، راح يستعمل la réalité، الحقائق، الارقام، les chiffres، ويستعمل en. هو ما يجيش je mais il ne s'implique pas dans son discours. هنا dans ce cas-là le discours تاعنا la subjectivité تاعو elle est faible. بصح نهار يدير je ويدير par exemple les figures de style ويدير هذوك الشغل التعابير البيانيه وهذوك، هنا يولي la subjectivité تاعو عالية. هنا شغل هنا raisonnable، هنا raisonnable. في الاخر يحب يقنع، هنايا il veut convaincre. في الاخر يحب شغل يمس العواطف برك. هذه هي في زوج هما des textes argumentatifs. Bon راح نروحو دوكا نشوفو les caractéristiques. قلنا هذا c'est le projet à faire par l'élève. Mettre هذاك اللي كنا نهضروا عليه le plaidoyer et le réquisitoire، c'est le projet didactique، يعني اللي رايحين نقريوه. هذا c'est le projet que doit faire l'élève، نقولوا له le projet de vie ولا كي شغل de savoir-faire. هنا كي شغل هنا يتعلم كيفاش يخدم حوايجو وحده. Mettre en scène un procès pour défendre des valeurs humaines. شغل هنا رايح يدير un projet pour défendre des valeurs humaines، يعني قيم أخلاقية، قيم إنسانية. واش راح bien sûr واش راح هو يهضر على واش راح يهضر. Les thèmes تاوعو bien sûr يختلفوا على هو argumentatif، بصح يختلفوا على l'argumentatif، يعني englobe يشمل كلش. بصح كي شغل plaidoyer هذا كي شغل يشمل كي شغل l'intérêt public تاع المصلحة تاع الناس كامل. Alors واش راح نهضروا par exemple نهضروا على la violence العنف، نهضروا على la paix الامان، نهضروا على la guerre، نهضروا على la solidarité التضامن، رايحين نهضروا par exemple على les enfants handicapés المعوقين، يعني رايحين نهضروا على le patrimoine التراث، نهضروا على حوايج اللي l'intérêt تاعهم يخصنا كامل، واذا كانوا ما همش يعني في المكان المناسب ولا هكذا شغل يولي ضدنا اكل. كي شغل حنا on cohabite la même planète، حنا نسكنو كامل في planète وحده، alors اللي يضر واحد يضر الناس كامل. كيما le trou d'ozone يضر الناس كامل، اذا درنا له هنايا درنا texte على le trou d'ozone خلاص هذه يعني parce que علاش الناس كامل ينضروا ب le trou d'ozone، ماشي وحدنا برك، ماشي واحد ولا زوج. Bon راح نشوفو c'est quoi، on va lancer la lumière sur le mot dénoncer. Dénoncer, c'est faire connaître publiquement ou nettement quelque chose. Révéler une particularité de manière à attirer l'attention sur elle. On peut aussi dénoncer officiellement ou par voie diplomatique un fait ou un événement. Par exemple, dénoncer la guerre. Dénoncer يعني كشغل راك ضدها، راك شغل كشغل راهي في محل اتهام، شغل راك ضد la guerre، راك tu la dénonces، يعني كشغل رايح شغل تحاربها بالكلام ولا هكذا باش يعني تقضي عليها ولا. Donc هذه في ال réquisitoire هذا ولا في dénoncer لازم الناس كامل تسمع الهضرة تاعك، يعني كيش راح publiquement الناس كامل، soit راح dans une conférence يعني في مؤتمر ولا par exemple، المهم في الناس كامل تسمع هذا le discours تاعك، يعني tu vas dénoncer. Les synonymes تاوعو واش هما هنا؟ يعني راك contre. Synonyme نتاعنا تاع هذا le verbe révéler يعني كشغل يكشف، montrer يوري، dévoiler كشغل ينزع الستار، incriminer يجرم، accuser يتهم، dénoncer كيف كيف، condamner ثاني تجريم كشغل condamnation كشغل واحد il condamne يعني والله غير نسيت le mot. الشغل هذا وين تفكرت، إدانة واستنكار يعني كي شغل نستنكرو هذا. Alors comme on a dit إدانة واستنكار، رايحين أن نشوفو كيما condamner كي شغل يدين، هذا يستنكر، هذا هو يتهم، هذا يتهم. Le réquisitoire واش هو؟ هي لائحة اتهام ولا كشغل مرافعة. في المرافعة هذيك رايحين نتهمو. Alors c'est un développement oral par le représentant du ministère public ou un discours écrit يعني qui dénonce quelque chose يعني de violentes attaques, de violentes attaques. Un réquisitoire contre une politique يعني هنا كشغل discours contre la politique ولا contre le régime ولا contre telle ou telle chose. اي حاجة نسميوها le réquisitoire، يعني le discours هذاك الكلام هذاك اللي نوجهوه باش نتهمو، باش نكوندانيو، باش on dénonce، هذا نسميوه le réquisitoire، يعني نديروه باش ندين حاجة. Bon, on va continuer toujours et on va faire l'énonciation. L'énonciation واش هي؟ يعني نقولوا حنا les marques de l'énonciation. هو شكون اللي راه يهضر؟ Celui qui parle. هنا نقدروا نقولوا هذه la situation de communication. Dans un texte راح نلقاو par exemple celui qui parle. Bon هنا كي يكون هنا l'auteur absent، ما كانش ماهوش حاضر هنايا، il est absent. هنا تولي عندنا situation de communication وحده، نوليو نهضروا بهذا برك، هذا هو هذا qui Stéphane Foucart، à qui، à nous ولا au public ولا au lecteur ولا au lecteur fan du Monde، يعني المعجبين ولا القراء نتاع Le Monde. كي نقولوا quand وقتاه، quand le 14 اكتوبر 2017، ما راحيش نشوفوا الداخل، راح نشوفوا غير هنايا. Où في Le Monde، ماشي بلاصة، ماشي شرط بلاصة، وهذا يقدر يكون بلاد، يقدر يكون مكان endroit، يقدر يكون هذا livre ولا journal ولا pourquoi comment un texte argumentatif ولا نقولوا له un réquisitoire. Bon انا نخاف يعني ما تغلطوا، كان ما تعرفوش تحدوا est-ce que هذا réquisitoire ولا plaidoyer، alors ديروا texte argumentatif. اذا كنتو sûrs حطوا texte argumentatif وحطوا هذا entre parenthèses، اذا ما كنتش sûrs ما كان له. Pourquoi علاش هذه la visée، هذا le type، هذه la visée. La visée تاعنا واش هو؟ Pour dénoncer le thème، pour dénoncer le thème. Par exemple حنايا les OGM، رانا contre les OGM، نقولوا pour dénoncer les OGM، يعني رانا ضد les OGM. ولا dénoncer عندنا زوج حوايج، اذا هما طلبوا منا les visées تاعنا pour convaincre ولا pour persuader. هذه مهم باش تعرفوها واش هي. Convaincre ولا par exemple dénoncer pour nous convaincre des bienfaits ولا des points négatifs des OGM ولا dénoncer pour nous persuader des points négatifs des OGM. Bon, دوك من بعد انا نزيد نشرحها لكم، يعني انا كل مره راح نشرحها parce que علاش مانيش ضامنه est-ce que شفتوا la première vidéo ولا لا لا. Alors انا je dois refaire tout. عندنا هذه، استناونا دوك حتى نكملوا هذه، لازم نكملوا هذه. نروحو نشوفو دوك la double énonciation. وقتاش تكون عندنا la double énonciation؟ لو كان يكون عندنا هنايا un dialogue entre plusieurs, par exemple représentants ولا les médecins، ولا كان يكون يعني un colloque ولا يكون une conférence، ولا راح يكون dialogue direct، يعني راح يكون الحوار مباشر. هذا الداخل راح تلقاو je، تلقاو vous، تلقاو nous، يعني تلقاو الناس حاضرين هنايا، la présence des dialogués ولا des اللي راهم يديروا في ال dialogue. من بعد صافي هذو الزوج راهم مع بعضهم وهذا راهو معانا حنايا. شغل كاين زوج، c'est deux situations de communication، كاين échange لداخل وكاين échange externe، échange interne، échange externe. خلاص، alors عندنا deux échanges. هنايا ما عندناش، عندنا un seul échange، عندنا un seul échange parce que ما عندناش je و nous و vous و tu، ما عندناش، عندنا une absence de la présence de l'auteur ولا de l'énonciateur. L'énonciateur هو اللي راهو يهضر. Alors تكون عندنا situation وحده. لو كان يكونوا عندنا زوج راح نقولوا qui à qui. اذا كان par exemple حوار راح نديرو، ايوا لازم يكون زوج يهضروا، ولا راح نديرو qui، les interlocuteurs، نسميوهم شكون هما في زوج، les interlocuteurs يعني متحاورون ولا les dialogués ولا les، المهم هذو à qui. Bon، نقدروا ما نديروش à qui parce que راهم شغل يتحاوروا. اذا كان par exemple واحد يهضر ولا اخر يسمع ثما، ولا par exemple تقدر تكون une lettre ولا تقدر تكون هذيك، نديرو لمن، شكون لمن. ومن بعد تاو ساهل، le thème راح تهضروا على الداخل. اذا كان عطاو لكم comment ولا pourquoi ولا هذه، كلش لداخل ماشي برا. ما يسمحنا نهضروا على الداخل. المهم راح نتفاهموا نتوما على حسب les questions، واش راه يقصد l'auteur، واش راه يقصد المعلم تاعكم، est-ce que راه يقصد حوايج الداخل، est-ce que راه يقصد le type، ولا راه هو راح يوضح لكم. المهم حنا la situation تاع الداخل تهمنا الداخل، alors المعلومات نجبدوهم من الداخل هكذا يعني normalement. بصح يقدر هكذا prof يبدل شويه، ي modifier شويه، يولي يدير comment، pourquoi، هو يقصد لك يقول لك دير لي le but. اذا قالك هو دار لك pourquoi، قال لك دير لي le but، هذيك حاجه واحده اخرى. ولكن كي تكون situation يعني interne، انا يعني في ميزي كي يقول لك pourquoi و comment هكذا، راح يهضر على le thème، راح يهضر على حوايج الداخل، مش راح يهضر على la visée ولا على le type du texte ولا. ان شاء الله تكونوا فهمتوني. نعاود لكم يعني بالاختصار برك. شوفوا، اذا كان هنا l'auteur ما كانش حتى واحد هنا حاضر، ما كاين لا moi لا je لا nous لا vous، هنا راح تروحوا لهنا تعمروا منها la situation de communication. اذا كان هنا je، nous، vous هكذا، راح يقول لكم qui، قولوا له les interlocuteurs، يعني اللي راهم اللي كيهضروا لداخل، de quoi، des OGM. المهم راح يعطي لكم بعض الاسئله اذا عطى لكم. Bon، راح نشوفوا درك حنايا le plan. Bon، avant de voir ça، راح نشوفوا اللي قلت لكم عليهم، راح نشوفوا ال persuader ولا convaincre. Alors persuader، حنا عندنا la visée تاعنا، ولكن حنا on doit discriminer entre persuader و convaincre. راح نعرفوا واش هو persuader وراح نعرفوا واش هو convaincre، وراح نتفاهموها parfaitement، je suis sûre. شوفوا، persuader هو كشغل يستعطف، convaincre كشغل يقنع. حنا باش نقنعو ب la raison، بالعقل، بحوايج يعني du commun، الناس كامل متفاهمه فيها. بصح persuader دائما hors commun، يعني hors du commun، دائما شغل نوليو حنا. نعطي لكم انا مثال. شوفوا، اذا كان عندنا par exemple إذا كان il a utilisé des arguments qui touchent la raison، هنا رايحين نقولوا pour convaincre. Par exemple نهضروا على les études، واحد pour les études، الناس كامل راهي pour les études، واحد ما هو contre، personne n'est contre les études. Mais يقدر، bon، هنا راهو ليك pour، صافي، هذه déjà حاجه اللي راهي يدير فيها راهي الناس كامل d'accord معاها. يقدر يقول لك les études sont bien parce que يعني c'est le futur تاع l'enfant، يعني il peut faire une carrière، il peut je sais pas، il peut réaliser ses rêves، il peut avoir يعني un poids dans la société، شغل هادو qui touchent la raison. بصح يقدر يكون contre les études، يقدر يكون contre les études، يقول لك انا واش ندير بالقرايه، ما عندها حتى فايده، واللي قراو واش داروا. شغل هنا يحب يقيس، ما يستعملش العقل، يستعمل كشغل العاطفه. Bon، نزيد نعطي لكم un autre. Bon، انا نقرا لكم قبل نبدا لكم. Convaincre، c'est dans son discours de l'argumentation. L'auteur développe des arguments par des exemples concrets ou preuves. Dans ce cas, le but de l'auteur est de convaincre. شوفوا تلقاو كشغل داير d'abord، ensuite، enfin، داير parce que، à cause de، grâce à، كشغل راه يشرح، يعني راه vraiment راه يدير في l'explication، يعطينا في les illustrations، و le thème تاعو يعني du commun، الناس الكل متفاهمه فيه، ولا الهضره اللي يهضر فيها الناس كامل مقتنعين بها والناس كامل راهم يطبقوا فيها، و le thème اللي راهو يهضر فيه راح يكون contre la cigarette، ماشي راح يكون pour la cigarette، راح يكون par exemple pour ou contre voyager par avion ولا par train، ماشي pour voyager par exemple ولا يعني pour voyager par exemple à pied. ماهوش راح يقول لنا حنا هو هنا راح ما يكونش الاخر تاعو، ما يكونش يحوس يقنعنا بحاجه ماهيش منطقيه، يحب يقنعنا بحاجه منطقيه. Bon، هنايا راح يكون par exemple contre la cigarette. حنا في ال réquisitoire تاعنا راح نكونوا contre la cigarette. Mais هنايا par exemple يقدر في ال persuader يقدر يحب يقنعنا pour la cigarette، ولا راح يقدر يقنعنا يقولنا ما يكونش contre la guerre، يقدر يقولنا pour la guerre. ولا par exemple يعني un avocat يقدر يجي واحد سرق، يروح يديفوندي عليه ويقول لهم بلي c'est un orphelin، يعني يتيم، c'est un pauvre، c'est un vagabond، il a pris de l'alcool، يعني شرب حاشاكم الخمر. كشغل يعطيلو كشغل واحد هذوك ما يتوشيش la raison، خلاص واحد سرق سرق. Alors هنا يحب يقيس العاطفة. Donc c'est dans le discours de l'argumentation، on utilise un lexique relevant du domaine de sentiment، يعني نستعمل العواطف. Il est destiné à toucher la sensibilité du destinataire. Alors l'auteur veut persuader son destinataire. يحب يقيس العاطفة تاعو. Alors هنايا دائما حنا علاش نحبوا ولادنا يبعدوا على صديق السوء؟ خاطر هو كشغل يحترف الاستعطاف ويقدر يدخلوا في حوايج كبار، يعني يقدر يقنعوا facilement باش يشرب المخدرات ولا باش يسرق ولا هذا واش حبينا نقولوا. Alors تفاهمنا، convaincre كي يكون texte logiquement فيه les articulateurs، فيه les illustrations، les exemples، les explications. هذا فيه العواطف برك، يستعمل par exemple les figures de style، الصور البيانيه، يستعمل الشعر، يستعمل هذيك، هذا ما كان. دوكا راح نشوفوا حاجه واحده اخرى. Alors on va voir le plan، la même chose كيما الاول. في المرحله الاولى on va dire le sujet، on va annoncer le thème، يعني راح نهضروا على الموضوع، ce dont on parle dans le texte، يعني راح نهضروا على les OGM. من بعد واش راح نديروا؟ ولا نهضروا على les OGM actuellement، حاليا، ولا راح نهضروا على les OGM avant et maintenant، من قبل ودركا، راح نهضروا على les OGM في la Chine، راح نهضروا على les OGM في dans la vie. ومن بعد راح نديرو la thèse تاعنا، راح يركب la thèse تاعو. La thèse تاعنا نلقاو فيها كشغل adjectif ولا فيه bon، mauvais، كيما هنايا. هاهو شوفوا هنايا ce serait le mal serait ها راهي mauvais intrinsèquement mauvais. شوفوا استعملنا les adjectifs اللي يبينوا لنا على هذاك الموضوع بالذات، ماشي درنا على حاجة واحدة اخرى، على الموضوع باللي صافي عرفناه باللي c'est une idée. Bon, l'auteur présente une accusation، يعني راه ضد une opinion à discréditer. عندنا les arguments، راح يستعمل حجج. C'est une idée ou une observation qui justifie son réquisitoire، يعني الاتهام نتاعو راح يجيب حجج باش يقنعنا بهذاك ال réquisitoire. راح يستعمل les exemples, bien sûr, l'explication هذيك، راح يستعمل les exemples et les illustrations. Il illustre l'argument, le fonde sur du concret pour le rendre plus convaincant. راح يستعمل les chiffres، يجيب لنا اسماء مدن، اسماء اشخاص، des citations ولا des propos d'une personne connue et crédible باش هنا يقنع اكثر. عندنا la conclusion تاعنا, elle renferme deux sections, deux sections. شوفوا، soit تعطينا une synthèse، يعاود كامل واش قال، soit راح يدير ouverture، راح يفتح مجال la thèse adverse. شغل راح يلمح indirectement باللي حنا رانا كنا contre، بصح يقدر لو كان نستعملوا هذيك الحاجة raisonnablement تقدر تعطينا نتيجة مليحة. هذه هي. دوكا راح نهضروا على حاجة واحدة اخرى، نزيد نوضح لكم هذيك، راح نوضح لكم واحد الحاجة هكذا. Alors راح نشوفوا حنا les types de discours utilisés. كيما سقساتني، انايا درت les vidéos، بصح لازم تشوفوا، تروحوا لل playlist باش تشوفوا les vidéos، مش à chaque fois ما تعرفوش واش كاين. Alors راح نلقاو le discours objectif و le discours subjectif. Bon، كيما هنايا ماشي يعني objectif، يعني راح نقولوا بلي le degré de subjectivité ضعيف، راح نقدر نعوضها هذه ب subjectivité faible, subjectivité faible. علاش من ناحية هذاك l'objectivité؟ Parce que علاش يولي التلميذ يقول لك كيفاش texte argumentatif وهو objectif؟ تتخلط له. نهضروا برك، شوف، تولي الذاتية تاعو ضعيفه. علاش؟ Parce que يستعمل les faits، احداث، sont les réalités que personne ne peut mettre en doute، يعني يستعمل حوايج والناس مش حتشك في مصداقية تاعها. يستعمل les exemples، امثله، يستعمل les illustrations كيما قلت لكم، يجيب لنا في la Chine، يجيب لنا حوايج كاينين existiو، اسماء اشخاص ولا هكذا. راح يستعمل vocabulaire neutre، مش راح يستعمل كلمات يعني يبين فيهم la position تاعو، راح يكون neutre، يعني حيادي في الاخر تاعو. راح يستعمل on au lieu باش يستعمل je، راح يستعمل on. علاش؟ Pour généraliser, par souci d'objectivité يستعمل le on. عندنا il impersonnel. Il impersonnel هذا كشغل il est important, il est indispensable. خلاص، هنا راه بان بلي هذا هو كشغل la subjectivité تاعو هي faible, mais ça n'empêche pas باللي راهو ليك il développe sa réflexion, il développe sa réflexion. Bon، عندنا كي يكون subjectif بزاف، راح يستعمل les opinions بزاف، راح يستعمل الاراء نتاعو. L'auteur exprime ce qu'il pense d'un événement، راح يعطينا واش راه يخمم. Expression et verbe d'opinion، راح يستعمل je pense, je crois, mon avis. Exprime les goûts تاوعو، يقولك je préfère, je ne préfère pas, j'aime, j'aime pas. راح يستعمل les commentaires، يعني كشغل التعليقات تاوعو interprétés en portant des jugements à son sujet. Vocabulaire mélioratif, vocabulaire péjoratif. هنا استعمل vocabulaire neutre. هنا par exemple يقدر يقول implique، هنا يقدر يقول par exemple provoque، يقدر يستعمل كلمات شوية plus يعني subjectif. Mélioratif, péjoratif، يعني péjoratif اللي يعبروا على مع ولا ضد. كيما هذا النص نقدروا نلقاو mélioratif ونقدروا نلقاو péjoratif، ماشي شرط زعما راهو لي contre باك صافي نلقاو غير péjoratif. يقدر هو يستعمل péjoratif ويستعمل mélioratif في الحاجة اللي ضد هذيك ولا، المهم يقدر يستعملهم في زوج، بصح نتوما لازم تفهموا تفرزوا. يقدر يعطينا، يقولنا par exemple le voyage يخرجنا من حوايج مش ملاح، هو راهو ليك pour، هو شوفوا استعمل حوايج مش ملاح، ماشي شرط بلي راهو contre، هو قال كي خرجنا، ماهيش قال لك. Donc vocabulaire expressif، يعني يعبر على الاخر تاعو. Alors on va continuer toujours. راح نلقاو في هذا le discours, puisque هو discrédité, يعني هو dénoncer, راح يدين, راح يستنكر, راح يكون contre, راح يكون ضد الناس اللي يديروا les stéréotypes, يعني الناس يعني qui manquent de respect aux handicapés. يقدر يكون contre, par exemple, les personnes يعني qui négligent le patrimoine, اللي ما يعطوش اهميه لل patrimoine. هنا واش راح يستعمل؟ لازم يستعمل, يقدر يستعمل l'opposition كيما هذه: mais cependant, elle consiste en la mise en relation de deux actions, deux idées, deux faits différents. Bon, هذه يعني يستعملها شويه برك, ما يستعملهاش بزاف, ولكن راح يستعمل la concession. هو مادام راهو ضد حاجه لازم يقنعنا, لازم حنا il doit nous convaincre. باش يقنعنا ما يقدرش يستعمل l'opposition. يعني في هذا الاقناع il va utiliser comme procédé de conviction la concession. هذا يعني في حالة إذا رايح يعني يديرنا, راح يقنعنا ضد هذيك الحاجة. يعني حنايا رانا في ال réquisitoire. شوف, concession واش معناتها؟ معناتها مانيش ضدك 100%, راني معاك في حاجة, d'accord. Par exemple, دائما نعطي هذا المثال تاع الرسول صلى الله عليه وسلم. يقول لكم الرسول صلى الله عليه وسلم جاه واحد مغني, هو قعد قال له: يا رسول الله, اريد ان اسمعك يعني هذا الغناء. Il voulait le faire écouter يعني le chant تاعو, la chanson تاعو. الرسول صلى الله عليه وسلم ما كانش ضده. علاش؟ Parce que الرساله تاعو هي كانت اقناع الناس, مش s'opposer aux gens. ما قال له: معليش اسمعني, ولكن ما الشيء اللي راح اسمعك يعني احسن من هذاك الشيء اللي راح تسمعوني به. يعني باش يتعلم كيفاش, باش يتعلموا الناس كيفاش كيحبوا يقنعوا. La maman كي تحب تقنع وليدها ولا بنتها ولا ما تكونش ضد, par exemple على لبسها, ولا ما تقولوا مانيش ضدك, ولكن par exemple une fille كي تلبس une mini-jupe ولا مانيش ضدك كي لبستي la jupe, ولكن هبطيها شويه. هذه هي la concession. يعني mais bien que elle consiste en l'expression de deux aspects contradictoires dont l'un devrait exclure l'autre. Bon, احنا من الاول on accorde du crédit, نقولوا oui, d'accord, عندك الحق. Mais par exemple واحد يجي يقول لي هذا l'élève يعرف يقرا مليح, وانا لازم نقولو شنو؟ ما يعرفش يقرا, وانا على بالي بلي ما يعرفش يقرا. Alors واش نقولو؟ نقولو OK, عندك الحق, بصح انا والله ما عندي مليح, من نعطيلوش, ما نكونش ضده. Bon, خلاص رانا عرفنا هادو. راح نشوفوا واش كاين les moyens يعني اللي راح نستعملوهم. راح نستعملوا les articulateurs logiques كيما قلت لكم: la cause, car, en effet, parce que, la conséquence, si bien que, alors, donc, l'opposition, mais, cependant, toutefois, le but, afin que, pour. علاش le but؟ خاطر حنا on veut faire un changement positif. حنا رايحين ندعيو مع الاخر, رايحين نحبوا نبدلو l'hypothèse. اذا كنا ما نحترموش les handicapés نولو نحترموهم. L'hypothèse, si par exemple on se solidaire, اذا كنا تضامنا رايحين نديرو حاجه. Au cas où, à supposer, عندنا la condition, si, à condition. Bon, l'hypothèse وهذو يتشابهوا, ولكن l'hypothèse تمشي مع ال conditionnel. عندنا la juxtaposition: virgule, point virgule, deux points. هذوك شغل نعبروا بهم ثاني les articulateurs implicites. Bon, رايحين نقدروا نلقاو l'impératif, parce que علاش؟ حنا رايحين ندعيو الناس, puisque يعني dans le texte on veut un changement positif humain pour le bien de l'humanité. رايحين حابين حنا نبدلو الشيء اللي كاين في هذا اللي رانا نهضروا عليه سواء هذه هي. Alors رايحين نستعملوا l'impératif, نقدروا نستعملوا le conditionnel, نقدروا ماشي يعني انا كي نقول لكم le conditionnel صافي le futur ما نستعملوهش, ولا ثاني le futur نستعملوه. Mais هناك شغل مازلنا ماناش متاكدين بلي هذيك الحاجه راح تصرا. Alors pour exprimer le souhait, la possibilité, يعني هذه هي نستعملوا un vocabulaire comme sensibiliser, établir la paix, solidaire, humain. ماشي دائما كي يكون يعني مع الاخر رانا ندعيو صح باش نبدلو حاجه. ان شاء الله ما كنتش طولت عليكم، نتوما اللي قلتوا لي امشي بالعقل. Alors انا ان شاء الله فهمتكم مليح، نخليكم حتى la partie 3.